No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real. Se va a notar. Me lleno con lo esencial y dejo atrás lo artificial. Rescato hobbies que olvidé, ordeno fotos, las que aún duelen, las que no sé. Me doy permiso de borrar sin odiar, sin justificar. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. Que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real, se va a notar. Me lleno con lo esencial y dejo atrás lo artificial. Rescato hobbies que olvidé, ordeno fotos, las que aún duelen, las que no sé. Me doy permiso de borrar sin odiar, sin justificar. Sin justificar, sin justificar. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real. Se va a notar. Me lleno con lo esencial y dejo atrás lo artificial. Rescato hobbies que olvidé, ordeno fotos, las que aún duelen, las que no sé. Me doy permiso de borrar sin odiar, sin justificar. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real, se va a notar. Me lleno con lo esencial y dejo atrás lo artificial. Rescato hobbies que olvidé, ordeno fotos, las que aún duelen, las que no sé. Me doy permiso de borrar sin odiar, sin justificar. Sin justificar, sin justificar.
eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas, sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real. Se va a notar. Me lleno con lo esencial y dejo atrás lo artificial. Rescato hobbies que olvidé, ordeno fotos, las que aún duelen, las que no sé. Me doy permiso de borrar sin odiar, sin justificar. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. Que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real, se va a notar. Me lleno con lo esencial y dejo atrás lo artificial. Rescato hobbies que olvidé, ordeno fotos, las que aún duelen, las que no sé. Me doy permiso de borrar sin odiar, sin justificar. Sin justificar, sin justificar. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real, se va a notar. Me lleno con lo esencial y dejo atrás lo artificial. Rescato hobbies que olvidé, ordeno fotos, las que aún duelen, las que no sé. Me doy permiso de borrar sin odiar, sin justificar. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real, se va a notar.
eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas, sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real. Se va a notar. Me lleno con lo esencial y dejo atrás lo artificial. Rescato hobbies que olvidé, ordeno fotos, las que aún duelen, las que no sé. Me doy permiso de borrar sin odiar, sin justificar. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. Que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real, se va a notar. Me lleno con lo esencial y dejo atrás lo artificial. Rescato hobbies que olvidé, ordeno fotos, las que aún duelen, las que no sé. Me doy permiso de borrar sin odiar, sin justificar. Sin justificar, sin justificar. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real. Se va a notar. Me lleno con lo esencial y dejo atrás lo artificial. Rescato hobbies que olvidé, ordeno fotos, las que aún duelen, las que no sé. Me doy permiso de borrar sin odiar, sin justificar. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. Y eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas. No lo publiqué ni lo grité, pero dentro algo en mí se fue. Una parte que ya no sostenía lo que afuera aún sonreía. Y aprendí que no hay que explicar cuando el cambio es real, se va a notar.
Eso que no se dice en voz alta es también lo que más levanta, porque algunas batallas profundas se ganan sin preguntas, sin preguntas.